Дорооболоруҥ күндү доҕоттор! Мин Дьөгүөр Доҕунаайап бу музейга үлэлиибин. Бу билигин буоллаҕына бу оҕолорго аналлаах муннукпутун туһунан кэпсээри гынабын. Бу орто саастаах оҕолорго аналлаах муннугу оҥордубут. Тоҕо диэтэххэ билигин куорат оҕолоро, ордук куорат оҕолоро сахалыы үчүгэйдик билбэттэр. Оттон олоҥхо буоллаҕына эһиги билэргэ курдук саха тылын саамай сүмэтэ, саамай чөмчөкөтө буолар. Ол иһин өскөтүн олоҥхону кытта оҕолор билистэхтэринэ саха тылын бастакы төрдүн барытын билиэхтэрин сөп этэ. Оннук сыаллаах биһиги олоҥхону кытта билсиһэр оҕолорго диэн ааттааммыт бу муннугу оҥордубут. Көрөргө курдук манна бастаан олоҥхо диэн тугуй диэн ыйытыыга эппиэттиир гына оҥоро сатаатыбыт. Онно буоллаҕына биһиги Платон Ойуунускай аатырбыт олоҥхотун сүрүн матырыйаал быһыытынан тутуннубут. Оннук бастакы улахан улаханна көрсө Дьулуруйан Ньургун Боотур обургу сэриигэ кыргыска киирээри турар ойуута. Онтон кэллэ бу кини өстөөҕө уотугутаакы Хамсыырбыт. Аньыыгыйытыгар дьэ ааҥнаан тиийэн иһэрэр көстөр гына оҥордубут уонна бу төһө кылларынан хамсыыр-имсиир гына оҥоро сатаатыбыт уонна кини балта бу кыыс кыскыйдаан обургу үс мастаах күрүөнү өрө сүүрдэн тахсар үрүҥ мэччи маҕанатта үрүҥ буолан бухатыыры күүтэн олорорун курдук гына оҥоро сатаатыбыт. Итини кэҥэтэн кэпсиэхтээхпит оҕолорго итиэннэ буоллаҕына били олоҥхоһут оҕонньор олоҥхоһут оҕонньор аал луук мас анныгар олорон олоҥхолоон эрэрин курдугуна оҥордубут. Ол аата буоллаҕына олоҥхону биир киһи толорор эбит уонна буоллаҕына дьэ кини туохтан саҕалыыр эбитий диэн оҕолорго көрдөрөр сыаллаах бу оҥоһулунна. Ити кини үс дойдуну, ол аата буоллаҕына үрдүк мэҥэ халлааны үөһээ дойдуну, орто дойдуну уонна аллараа дойдуну барытын ситимнээн турар аал луук мас. Аал луук оҥоһулунна. Бу аал луук маспытын бодону били оҕолорго оҥорбуппут сыала диэн кыратык тыал түстэҕинэ хамнаатаҕына хас биирдии сэбирдэх илибирии түһэр тыыннаах курдугун оҥоро сатаатыбыт. Дьэ уонна буоллаҕына бу олоҥхо туһунан тугу билэллэрин кэпсиир кэпсииргэ бу бастакы муннук. Иккиһинэн буоллаҕына оҥордубут Платон Алексеевич Ойуунускай 1900 кини өлбүтүн кэнниттэн 1939 сыллаахха суруйааччылар союз Уонтан тахса олоҥхоһуту кинилэр олоҥхолообут олоҥхолорун ааттарын ыйан тураммыт, кинилэр ааттарын толору ааттарын уонна били сахаларын аатын ыйан тураммыт мэтириэттэрин оҥордубут, оҕолорго манна кэпсиэхтээхпит, аны уонна эргийэргин оҥордубут. Холобура бу уот хойостоон кэннигэр Тимофеев, Теплоухов баар гына оҥордубут уонна бу холобура уон уонтан тахса 16 мэтириэт буолла. Өссө алта мэтириэти оҥоробут. Дьэ ити бу манна кинилэр буоллаҕына оҕолор билэллэр маннык олоҥхоһут баар эбит, ол олоҥхоһута суруйааччылар эбиттэр, суруйааччылар союзтара киирбиттэр эбиттэр уонна кинилэр буолла маннык олоҥхолоохтор эбит диэн билиэхтээхтэр. Оттон наадатан биһиги экран оҥордубут, ол экраҥҥа буоллаҕына олоҥхоһуттар ааттара, олоҥхоһуттар айымньылара, олоҥхолоро ол аата киириэхтээх. Уонна буоллаҕына биһиги барытын түмэммит оҕолор манна кэллэхтэринэ кинилэргэ олоҥхо диэн тугун тугу үөрэтэрин, тугу кэпсиирин биллэрэрбит сүүрбэччэ тугу оҥордубут уруогу. Оҕолорго аналлаах музейный уруоктары оҥордубут. Онно буоллаҕына викториналар, араас таайыылар, таайбараҥнар киириэхтэрэ.